ГӀалгӀай къаман юкъе денал бизза дукха къонгаш хиннаб. Ийрчача метте Даьхе лорае а, наьха кхерамзле Ӏалаше а кийча болаш. Из гуш да вай историк хьежача мел дай-мехка, халкъа тешаме хинна вай дай. Тхай программа чу оаха бувц лаьрхӀа мохк, къам бахьан долаш лийгараш. Царех хиннав наьха моаршо лораеш, деналах ца вохаш, ший са дӀаденнача чурча гӀулакха органашка болх беш хинна Харсанаькъан Мухьмада Хьамзат. Хьамзатаца цхьана деша ваьгӀа, цхьана хьалхийнав тхо шиъ, цхьан классе ваьгӀав. Армера цӀавеначул тӀехьагӀа тхоай вӀаштӀехьадетталуш, тхоай юкъе гӀулакх леладеш моттиг яр тхона юкъе. ТӀаккха дукхагӀа бола новкъостий Муротара Ӏобаьхка, Грознера Ӏобаьхка, укх бейзаб. По сегодняшний день мишта доал юкъе гаргало йоалаш, иштта леладеш да. Дика зӀамсаг вар Хьамзат, эздел долаш вар, денал долаш вар. Мишта доал цунах, ший кӀал этта гӀулакх де хьожаш дий, моллагӀа хӀама дӀачакхдоаккхаш, ответственный вар. Физически здоровый вар ший, развитый вар физически. Тхоай вӀашагӀкхийттача кагий нах, новкъостий дагӀаш хиле, шоайла бегаш беш, ший сменах чувена-вена переодеться дий, дегӀа хий кхерза, цӀена кошта яха араваьлча, новкъост волча вӀашагӀкхийтта-кхийтте латташ, вале оалар, беша хьалчудовлар вай, аьле. ТӀаккха новкъостий зӀамагӀа вола воша ший гали хӀама хьалъаьле, ший заниматься деш вар воша кӀаьнк. ТӀаккха Ӏобийта вахал, Ӏа мара вахал, аьле, корзагӀвоаккхар ва Хьамзат. ТӀаккха дӀаулвелле, вож бӀаргаш лесташ, бийнаш лесташ, сацамагацар дий ший, азарте ваха. Еррига коч хьоцара, ший хьоцара, дом хьалъайбий. Ладно, давай, уж даар долва аьлча, я хӀанз хӀаман пайдана вац со. Переодеться дала сабар делаш, укхаза дӀа ма волаш, аьле, дий иштта, цхьацца моменташ нийслу вайна. Хиле, да, гийра хӀама новкъост долча бӀаргайча, да, керам, масса цӀи еггар, аьле, цхьацца. Бегаш а из ба дой а. Ӏа айя, ане, Ӏа айя, цӀа хьалха, тӀаккха хьожаргда вай, аьле, тӀаккха. Низ чӀоагӀа болаш вар ер. Дукха йора дий, цхьан кулга цаӀ, тӀаккха шоллагӀа кулга цаӀ, из дий, тӀаккха до последнего ваьле, из дий, тӀаккха давай, давай, мичахьа, са вӀаштӀехьадац, аьле. Тхоай бегаш беш, чӀоагӀа дика вахкар. Харсанаькъан Мухьмада Хьамзат ваьв 1961-ча шера, февраль бетта пхелагӀча дийнахьа, дукхача дезала юкъе, ГӀажарий-Юрта. Дас-нанас шоай дезала хьанал напагӀа Ӏалашдеш, дукхача шерашка шоаш бахача юрта колхозе балхаш даьд. ХӀаьта тӀалоаттабаьча хозача хьехамах, дуӀа деш хьаналаш даарах, дезал эздий кхийнаб цар нахаца юкъара болаш. Из, о, дезала юкъе белгала вар-кх из, цхьа шустрый вар из сов. Аз цӀогӀа новкъостий тӀа дика вовза ма вовзий из. Оамала иштта вар из, массане цхьатарра. Сага новкъа волаш а, сагах новкъа волаш ма кӀаьнк вар из, ван. ХӀанз цо дезала юкъера дӀакъаьста дӀавахар из. ЧӀоагӀа чувеча а тӀера вар массанена. Е новкъостий дика бар. Е новкъостий болча хулар дукхагӀа бар. Ер дика новкъостий бар цун бараш. Новкъостал чӀоагӀа ма дора, гӀад хьокхе, фуннагӀа деш, моллагӀа деш со йоалае, новкъостал чӀоагӀа дора. Из чу хийцача хана эггавацар цхьаннахьа воацаш. Нокхаре леладеча а хилар из. Пчеловод оал цох. Цига а хилар, огородашка массанахьа хулар-кх ший чу хийцача кхаь бетта. Оамал иштта яр. Хьамзат тха даь-веший воӀ хилар. Тхо тӀехьа хьадаьхка да, ераш кӀал бахар тхо укхаза хьадаьхкача хана. Дуненахьа чӀоагӀа дий хьона, иштта барт болаш чӀоагӀа цхьа безаме, беркате семья яр акхар ер. ВорхӀ воӀ, кхо йоӀ дий хьона, чӀоагӀа беркате, хоза бохкаш, хоза йоалаш семья яр. Хьамзат зӀамига волча хана денз цхьа чисто цхьа силовой бераш заниматься деш, царна юкъе иштта отличаться деш дий хьона, даже цӀагӀарчарна юкъе дий хьона, чрезмерно дукха заниматься деш, иштта вар ер. Нах царна дӀатарлуш, барт товш, новкъостий, постоянно новкъостий, уллув новкъостий болаш хулар. ХӀама де дезаш хилча, коа хӀама де дезаш хилча дий хьона, укхунга ца а дайташ, новкъосташа хьадора укхунна де дезаш дола хӀама хьабаьхке. Иштта цхьа дӀаийна хулий нах царна саг, иштта дӀаийна саг вар-кх ер дий хьона. ЗӀамига волча хана денз. ТӀаккха со арахьа лелар цхьан юкъа дий хьона, балха, деша ара, цӀавеначул тӀехьагӀа ер уже ППС, болх президентски охране вар ер хьалха Аушев Руслан. Цигара хьавена ППС хьачувера ер. Цу ППС балха волча зӀамагӀа воша а хиннав тха цу чу, дий хьона. Новкъосташта юкъе, дий хьона, уллув латтача наха малав а ховш, дий хьона, ше малав а хайташ, иштта хьавоагӀаш, дий хьона, яхь денал ца доахкаш хьавера ер, дий хьона, ше болх баьча юкъа. Дукха адама, дий хьона, гӀо-вошал дар укхо, новкъостал дар укхо, дий. Иштта нийса ма луй, дий хьона, дӀаваха везаш, хьава везаш, Хьамзат, Макшарип, акхар воккха воша, чӀоагӀа, дий хьона, дукха адама новкъостал да ба ераш. Саг йоалаенза ма варий ер, дий хьона, саг йоалае езаш, дий хьона, иштта дийца, йийца моттиг йолаш, иштта, дий хьона, моттиг йолаш вар ер. Вахаргахьа, дий хьона, кхы ваха ерри да аьнна, ваха кхы мича кхийра укхун, дий хьона, ваха тоссалуш ха йолаш мара вацар. ТӀаккха гектарами лаьтташ ма леладорий хьалха, хьаийцача цу лаьтта тӀа Ӏобахе, дий хьона, из болх беш, дий хьона, е кӀаьнкаш, зӀамагӀа бараш, берригаш, дий хьона, цу балха тӀара, дий хьона, хьабоахкаш бар. Е Хьамзата геттара чам байна, дий хьона, чам болх бе чам боацача хана, сакъердаме цхьацца, дий хьона, сакъердаме ловзар дӀа цӀа даьхьийца цо из болх, ше дар, дий хьона. Цхьа ловзарца дора цо ше хьадеш дола хӀама, сакъердамца. Алла, дий хьона, бала, гӀайгӀа а йоацаш, сагото а йоацаш, ше дуй ца ховш хьадайтар цо хӀама. Деддац, дий хьона, дӀа чудолх вай аьнначунга, дий хьона, ай, кхоана юхадаккха дезаций вай, тахан чудолхе, кхоана цӀагӀа хургда ма дий вай, яхаш. Иштта, дий хьона, цхьа сакъердам, волча метте сакъердам болаш вар, дий хьона, гитара пӀелг техий, дий хьона, или аьлий, частушка тесий. Иштта, дий хьона. Вай къаман вахаре тайп-тайпара ханаш хиннай, хала а, атта а. Халонех ца духаш чакхдаьннад гӀалгӀай къам. Зуламхошта дийзадац вай маьрша дахар. Харцанаькъан Хьамзата а, цун вешийна Макшарипа а 1994-ча шера лов чурчхалкий органашка балха арабовла. Наьха бокъонаш а, тарамзале а лорае. Цхьабакъда, Хьамзат вахар даьхалца. 1998-ча шера балха декхараш кхоачашдеш, зуламхой карагӀ вахар хиннад цун. ХӀаьта Хьамзата цӀагӀарча гаргарча наха доаккхал ду Хьамзат денала вийхад къаьстта ца хиларах. Хьамзат, я, Даьла, хӀанз са воша ма вий из, из ди, вай ди, хоастаде ала, лехар ма вар Хьамзата, Даьла баркал. Бераш дикъе. ГӀулакхаца вар. Воккха зӀамагӀа лоахар вар хьона. Ший новкъосташца, гаргара нахаца вайна гӀулакх де, вайна гӀулакх дезар вар. Ну, хӀанз аз ший кӀаьнк гӀулакх ма чакхдоаккхар ма дац сона. Воккха вежарий гӀулакх чакхдоаккхар хӀанз. А вот гӀулакх дукха нах ма гуйра, дика да, мотт да, лаьтта ма лаьтта вийра хӀанз. ЗӀамагӀа вийра соца. Мишта лаца да, ший хана нах са лела йора дукха. Укх цӀагӀа дийр аз атта гӀулакх чакхдоаккхар. ХӀанз балха волча хана дий аз кӀаьнк гӀулакх чакхдоаккхар. Даже ший кӀаьда волаш аз хьа гӀулакха вале, гӀулакх чакхдоаккхар. ХӀама, ши сутки, кхо сутки яхача веса кӀаьда болой. Ший аьнна хьадар вар. Школе хьа арме вахар, Алла, Байконур яхар моттиг яр, арме цига вар служить деш. Арме цӀавоагӀаш, цӀавена тӀехьа дукха ха яц, араваьлар полк. Полк хьийлар вай 93-м году. Цхьана арадаьлар цу болх. Ер цхьа сол ши бутт хьалха араваьлар. Цул тӀехьагӀа со араваьлар. Сурвот. Цу хана ер вар вайна, Рашид вар Ауш. Командир полка. А Сурвот ар йоах. Карабулаке Ӏодаьхкар, Карабулакера иштта ГӀажот, сапцӀагӀа, тутӀагӀа ГӀажот Ӏодаьхкар укхаза. Хьийла яр хӀанз как раз. Контура йихи яр-кх батальон. ХӀанз Ӏоделча, хийла цхьан дийнахьа 18 сутка яьккхар оаха. Хьунах, со лам дий, хьунах. Передвижная группа яр йолаш. Кхо ди болх доаккхар. ДийлгӀача дийнахьа сайран чу воагӀа йоах. Ши сутка вай болх доаккхар, иштта мел даьд. ТӀаккха ши сутка болх даьккхача, да, кхо сутка йоаккхар. ДийлгӀача сутка резерв йоаккхар, хьана аьлча, да, цхьаццана. Нах тӀоармаш бар цо. Хало хьалий лелай болх. Цу хана шера вайна начале форма яцар. Начале цхьа хӀамаш дар. Цул тӀехьагӀа уже форма хӀамаш йоланзар. Хало яр. Нах тӀехьа дукха хьатӀаийбир. Закон хьа болх бе вале, хало йоалае болх ма бий. Яла баркъ опасно бар. Гунаш тӀехьашка ма хулар тхо, лом ма хулар тхо, дехьа ма хулар тхо. Тхона дӀавоалаш да. Кагий нах дика бар. Тхоца мел хинна кагий нах дика бар, Даьла баркъ. Дукха кагий нах тӀера дӀа ма къастар тхоца. Дукха кагий нах боабенна барий. Посашка боабир, дехьа боабир. ХӀанз ер велехь, 24 апреля. Цигача плотине посте вийра. Вийра, виълагӀа ранен вар. Дукха хӀама боабир цар. А так, ер ши смена вар, со смена вар. ДӀадолалуча цхьан смена вар тхо просто. Зама мел дар. Цхьа ши кӀира даьхача, перешёл в другую смену. Да ма дий из хьадалча. Хьахаш бежит. Вужаш баттал лир ма гӀоле, вот примерно, вагончикаш хилча. Зама вош, дӀачуваьлча ши смена вийци, вижа лугучу. А цу дийнахьа ер вужа дийнахьа, смена дийнахьа, со смена дӀаяьнна чувийра, он у меня смену принял. Ер балха бахар. ХӀара сага декхарийла ва ший балха волча метте тешаме хилар. Парснаькъан Хьамзат коллектива юкъе гӀулакхаца волаш хиннав. Новкъосташ тешаме оагӀув болаш, хозача гӀулакхаца вар оал цох. Цох даьхка эздий гӀулакхаш дийцар цун балха новкъосташа. Хьамзат сай даь-веший воӀ ва аьнна яхац аз, Хьамзат ди долаш, динал долаш, яхь йолаш, эздел йолаш, гӀулакх долаш саг ва. Бакъдар аьлча, Даьла къамаьл дац цунна. Обычно оале ший саг хоаставе аьнна саг ва. Аз фуннагӀа оале, укх юртарча наха дика вовзаш ва Хьамзат. Цунца болх беш кегийча наха хӀанз а къамаьл, тхоца болх беш, со а цунца болх беш ва царна, саг балха араваьккхар со ва. Да. ХӀанз а даже цунца, тхоца болх беш кегий нах хьабетталуш, Хьамзат тоабаш даже галашкара, Олкамара, Мужичара кегийча нахаца хила, мича гӀолча вагӀаш, кхыча вагӀаш хила. ХӀана ваха аьлча, Парснаькъан ва Хьамзат, ай, Хьамзат баьраш ва, царна юртара да. Цхьан саго, цхьан муцӀа йоаккхаш, цхьа иштта вар, вешта вар аьнна, ди долаш саг вар, дин долаш саг вар. Яхь йолаш, эздел, гӀулакх долаш саг вар Ӏамарка, цхьан саго цунах цхьа кхы дош оалаш хезавац со, яха йиш йоаккхаш. Из массане тешал де йиш йолаш саг вар, бакъдар аьлча, Даьла ваза вар, Даьла гешт долда цох. Да, балха бар постоянно цхьана нийсмача лора тхо, разный посташка. Да, цхьана вообще тхо нийсденнадац цхьан посте. Цул тӀехьа аз, бакъдар аьлча, дагара дале, из араваьнначул тӀехьа шера даже болх, цхьа ах шера сов мара болх банзар моц аз, цхьа ворхӀ-бархӀ бетта мара болх банзар аз. Из араваьнначул тӀехьа дукха болх банзар аз цул тӀехьа. Болх бар дукха, цунца нийсдаланзар со, ну, балха волаш, посте латташ, хӀамай тӀехьа волаш, цунца йистхилар, ну, посте, ший балха а ховш, балха бе а ховш, ший балха араваьннарг а ховш, ший Ӏаьдала балха ловрг а ховш, балха бе ховш саг вар Хьамзат. Вот цунца ма хинна кегий нах бар, цунца боабаь кегий нах бовзар сона. Шозза-кхозза Хьамзатаца бӀаргабайна, уж бовзар сона, Даьла гешт долда царех массарех. Саг дунен чура дӀакъаьстачул тӀехьагӀа цо шийна тӀехьа ютта дика цӀи я езагӀа яр. Наьха дегаш цо дус даь дикаш. Хьамзат вовзаш хинначар цхьанне санна масса болча наха хозача масалашца хьоахавар. Юрта бахача наха сагах дика цӀи йоаккхаш хилар хоалуш хул. Иштта эздий саг ва оалаш хиннав программа турпалхо а. Дика цӀи йоаккхаш да из хьаваьнна цӀа а. Мужичера да тхо. Ну, Мужичера Грозне ӀодагӀа, цига тӀом баьннача хана укхаза гӀаж хьалдаьхкар тхо. Укхаза, дерригаш Грозненски дий тхо, цхьа вӀашагӀкхийтта моттиг укхаза яр тха. Цхьа хьайна саг вар-кх шун. Дий, постоянно веллуш вар, цкъа настроени йоацаш хилац цун. Из коа хьачуваха мара вецар, дий, цу коа мел волча настроени Ӏилларгйолаш. Просто, дий, из хьачувала, из тесла веш вар. Просто хьачуваларе, и всё, дерригаш деллур тха. Цхьа иштта мишта хац, мишта да. Цхьа хайша, цхьа дукха яккха кхоадацар тхо, хӀана аьлча постоянно цхьа движени вар-кх из. Но всё равно цхьа, из цо цхьа яьккхаре, цхьа да доккхий цо хьа ца воагӀаш, уже ховр, уже дий цхьа хӀама тоъаш доацаш санна цу коа. Ший балха водача хана цӀагӀара дӀаараваьле, тха цига хьачуэтте, хӀама дий шун цига, дац, всё нормально, хӀама меший шун. Цо хӀанз санна телефонаш мичара дӀа-хьа етт. Фуд мел тӀа. Хьачуоттар, ший балха чу воагӀача хьачуоттар. Из хьачу ца отте, тхо дӀачуоттар. Цхьа иштта хулар тха. Ну, ший балха гӀулакха ответственный саг вар. Ший кегийча нахаца гӀулакх вар. Со гараж яр са, да, машинаш бас детташ ма вий со. МоллагӀчун де, гӀулакх деш аьнна, дӀатӀаваха гӀулакх хьадора цо. Цхьа новкъост вар цун, цунца болх бе. Долча иккха мага, со вукх ца дича валац цу сага, из де деза аьнна, машин яьккха, дӀаваха цунна саг йоалае, Ӏомахоавар цо из. Вена хьакхаьча, аз яхар, мала ва, какая разница, йоах, Мухьаммад, венна саг вийца из, ваха воалл из, йоах. Давай, аьнна, пожалуйста, дайза. Иштта саг вар-кх из, дий. ЧӀоагӀа дика новкъост вар. ХӀанз тахан фотографешка хьежа вий со из. Из хьатӀа-хьатӀа хьежа везаш вац со. 20 лет прошло. ХӀанз как будто вчера я его видел, санна сона. Фотографи хӀанз дале деце, ӀотӀахьежача вицвенна цхьа хӀама дац. 1990-ча шера зуламхой карагӀ вахар хадад Харсанаькъан Хьамзата. Из хинна дукха ха яле а, цӀагӀарча наха дегахинчо ерзанзе. 2 числа аз смена дӀаелар, май бетта. 2 яр смена, сога смена хьаийцадаь болх бахар. 2, 3 бийсанна, под утро, бабаркъаш. Шиъ, виъ саг вар цу дийнахьа, виъ саг. Пхи лавар тӀехьа а дийна царна, вообще пхи саг болий. Ши саг болх беш ва, ши саг отдыхать деш, что ли, 2 часа доли, 4 часа доли. Как раз он смена, ер смена арахьа, ере Гайсанови. Он балха кӀаьнкаш бар дика. Я АллахӀ бар. Цу дийнахьа кӀаьнкаш барий. ХӀанз хийла кӀаьнк укхо боараш кагий нах. Дийнлан берригаш, берригаш бар. Я АллахӀ бар, хӀанз байна кагий нах, я, дувцаш дац. Цу хана, цу момента освещение мичара ца йича. Хайра, хӀама чу цхьа лампочка йоаллар, вагончика цхьа лампочка йоаллар, Ӏайелла. ХӀанз ма вистар, вагончик мала яр, да. Фольга ма хулий, каьхат сулхас, да. Шифер Ӏотолла тӀехьа бушлунца, яьш дитӀа, яьш долаш, вагончик мелис. ТӀаккха, видишь, как бы цу хана, мишта доал цунах, ер лесник цу юкъе оттар пост йоландаь. Лесник цу момента дӀабаха бар. ТӀаккха тӀехьашка гӀолла да, моттиг мел хьачува, тӀехьашка баьде мел свет машер. ТӀехьашка гӀолла тӀабаьхка да, хьачубаьхка да царас. Ер хьалхашка ма хиннабий, тӀехьашка гӀолла ма хиннабий, более, но опять же, как-то таким образом тӀехьашка гӀолла чубаьхкаб-кх. Законно дий хьона кеста пост яц царас. Законно мишта хьа пост йий, блокпост мишта, законно йий. Цу хана мишта резко Ӏооттаде пост хулий, дехьа пост, цаӀ тоае йолаш, ер Ӏооттаде пост, дукха Ӏооттаде пост иштта. Пока они ещё не обусловили этот пост, дий. Духьал иттаб, духьал иттаб, герз дӀа иттаб тахар. Ер духьал латташ тӀехьашкара хьатӀаитта вон. Дар куртка яхача, куртка яхача, да, обидя пуля. Ер духьал латта, хьалхашка тӀабаьхкаб, тӀехьашка тӀабаьхкаб. Вай къам лорадеш, къаман духьа лийга турпал къонгий цӀераш ет ца еш, уж дагалоаттабе а, цар сийлахь гӀулакхаш дувца а Дала аьттув боаккхалба вай.